الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Тахан вай къамаьл хургда Даьла къахетамах, Даьла къахетамах дог дилла йиш ца хиларах, Даьла къахетам боккха хиларах. Дала Къуръан чу йоах: «تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا». Из къематди кийчдаьд оаха, йоах лакха волча Дала, дунен чухьа лакхвалари бохами ца безаш болаш болча наха. Дала из кийчдаьчарех долда вай. Абу ХӀурайрата дийцад, رضي الله عنه, قال, цу Абу ХӀурайрата йоах: «سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم», Даьла Элча хезар сона, йоах, يقول, оалаш: «جعل الله الرحمة», Дала къахетам баьб, «مائة جزء», 100 даькъе бийкъаб Дала къахетам. Ший къахетам. «فأمسك عنده 99 جزءا». Шийна гарга соцаяьй цо 99 дакъа цу къахетамах. 100 даькъе из къахетам бийкъа-бийкъа, 99 дакъа шийна гарга соцадаьд цо, йоах. «وأنزل إلى الأرض جزءا واحدا», лаьттан тӀа Ӏобоссабаьб цо цхьа дакъа. «فبه», цу цхьан дакъаца, «يتراحم الخلق», халкъа юкъе латташ бола къахетам из ба, йоах. Цу цхьан даькъе чубоагӀаш ба, йоах. «حتى إن الفرس لترفع حافرها عن ولدها خشية أن تصيبه». Хьайбо ший кӀориг лораю, йоах, цу къахетамца ког тӀакхетар кхераш. Цу хьайбо ший кӀориг лораяр, из а цу Дала байтача цу цхьан дакъа къахетамах да, йоах, из а. Укх дунен чу мел болаш бола къахетам а, адамашкара бар а, хьайбашкара бар а, из цхьа къахетам ба, йоах. «فإذا كان يوم القيامة», кхоана доагӀаш долча къематди хьакхаьчача, «ضمت تلك الواحدة إلى 99». Из цхьа къахетам ӀотӀатохаргба цу 99 къахетама тӀа из ӀотӀатеха, «فيبسطها فيما بين الخلق», Дала ший халкъа юкъе боаржабергба из, йоах. Из къахетам. Из вайна, бусалба наха, вайна кхыболаш хӀама да из чӀоагӀа. Тахан дунен чу латтар цхьа дакъа мара ца хилча, Дала кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа 99 шийга соцабаь хилча, из къахетам боаржабергболаш хилча, бусалба наха, Даьла цаӀ веш болаш болча наха чӀоагӀа кхыболаш къамаьл да из, вай гӀаддаха дезаш цунах. Дала цу къахетама кӀал соцадолда вай дунен, къематден. Иштта, «قد بين النبي صلى الله عليه وسلم», Элчано белгалдаьд, «ما أعد الله للمؤمنين من الرحمة». Бусалба наха кийчбаь болаш бола къахетам белгалбеш, «ليحمدوا الله على ما أكرمهم به من رحمته». Далла цу тӀехьа Дала къахетам бар бахьан долаш, Далла адамаш хоастам бергболаш. АллахӀа хоастам бергболаш адамаш. «ويشكروه», цар цунна хам бергболаш. «ويعملوا عملا صالحا», цар цӀена Ӏамал ергйолаш, дунен чу уж бахача хана. «لأن من يرجو رحمته», Даьла къахетамга сатувсаш вар, «فإنه يعمل», Ӏамал ергья цо, «ويجتهد», цу тӀехьа къахьегаргда цо. «لكي ينال من رحمته», цун къахетам шийга кхоачаргболаш. «لأن الله تعالى», лакха волча Дала, «يقول», ший Къуръан чу йоах: «إن رحمة الله قريب من المحسنين». Даьла къахетам гарга ба дика деш болчарна. Дика деш болчарна гарга ба из. Дика деш бараш малаш ба? Дала де яхар деш, Дала дита яхар дуташ, Даьла парзаш кхоачашдеш, Элчан суннаташ кхоачашдеш, иштта ма хулла бусалба наха накъавала гӀерташ, дика хӀама хьадеш болаш бола нах ба цига ловш бараш. فمن كان يرجو لقاء ربه, Далла духьалкхетар сатувсаш вола саг, فليعمل عملا صالحا, йоах лакха волча Дала. فليعمل, цо Ӏамал йойла, عملا صالحا, цӀена Ӏамал йойла цо, йоах. Даьла духьа Ӏамал йойла цо, йоах. ТӀаккха иштта йоах Дала Къуръан чу, АӀраф яхача сурат чу: ورحمتي, са къахетам, وسعت كل شيء, массадолча хӀамага дӀакхоачаргба, йоах. Даьла къахетам цхьацца дакъа кхоачаргда. Ибн Ӏаббаса йоах, رضي الله عنهما، أنه قال: لما نزلت هذه الآية, ер аят дессача хана, йоах, ورحمتي وسعت كل شيء яхаш долаш дола аят дессача хана, са къахетам массаболча хӀамага дӀакхоачаргда яхаш долаш дола аят дессача хана, تطاول إبليس, иблисо дог даьхар, йоах. Шийна кхоачаргбар хьо аьнна, дог доахаргда цо, йоах, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа из къахетам. ХӀана аьлча из Къуръан аят да, массадолча хӀамага аьнна, аьнна дар. وقال, аргда цо, йоах: أنا شيء من الأشياء, со-м цхьан хӀамашта юкъера цхьа хӀама я со, аьнна, аргда цо, йоах. يكون لي نصيب من رحمته, сона кхоачаргбар хьо аьнна, из Даьла къахетам сона кхоачаргба аьнна, иштта сатувсаргда цо, йоах. وتطاولت اليهود والنصارى, жугташа а, насараша а, цар а сатувсаргда, йоах, иштта. فقالوا, цар аргда, йоах: إنا شيء من الأشياء, тхо а хӀамашта юкъера, Дала хьакхеллача хӀамашта юкъера хӀамаш я, ويكون لنا نصيب من رحمته, тхона а дакъа кхача мег аьнна, Даьла къахетамах иштта сатувсаргда, йоах, цар а. Из Даьла къахетам боккха болаш бӀаргабайча. فلما نزل, тӀаккха Къуръан аят дессача хана, йоах, قوله تعالى: فسأكتبوها للذين يتقون ويؤتون الزكاة, аьнна, Къуръан аят дессача хана. Из къахетам язбаьб оаха, للذين يتقون, Даьлах кхерачарна, ويؤتون الزكاة, закат дӀадийначарна, аьнна. Из аят дессача хана, тӀаккха, فيئس إبليس, иблисо дог диллар, йоах, من رحمته, Даьла къахетамах. ХӀана аьлча, иблис Даьлах кхераш дацар, е закат дӀателаш дацар, йоах. وقالت اليهود والنصارى, жугташеи насарашеи аьлар, йоах, хӀаьта а: نحن نتقي الشرك, тхо ширках кхераш да, ونؤتي الزكاة, закат дӀалуш да, ونؤمن بآياته, Даьла аяташца иман дуллаш да, аьнна, иштта царна, цар аргда, йоах, тӀаккха. ثم نزل قوله تعالى, тӀаккха лакха волча Дала аят доссадаьр: الذين يتبعون الرسول النبي الأمي. Уж ба уж, уж нах. Уж Даьлах кхерараш а, закат дӀаденнараш а, уж ба уж Даьла Элчан, عليه الصلاة والسلام, тӀехьабазаш хиннараш, аьнна. ТӀаккха цар, فيئس اليهود والنصارى, уж дог диллар, йоах. Цунах, хӀана аьлча, Даьла Элчан уж тӀехьабазаш боацандаь. وبقيت الرحمة للمؤمنين خاصة, тӀаккха къаьстта бусалба наха юхе бисар из, йоах, из къахетам. Цу юкъера иблис дӀадаьлар, цу юкъера яхӀудаш дӀабаьлар, насараш дӀабаьлар, йоах. فالواجب, Ӏаламнаха йоах, فالواجب على كل مؤمن, хӀара бусалба сага тӀа важиб да, أن يحمد الله تعالى, лакха волча Далла хам бе, على ما أكرمه به من الإيمان. Дала шийна иман далар бахьан долаш. Даьла, Далла хоастам бе важиб да царна, йоах. وجعل اسمه, ший цӀи, цу бусалба сага цӀи яр бахьан долаш, من جملة المؤمنين, бусалба наха юкъе, иман долаш наха юкъе, ше Дала дӀаязвар бахьан долаш. ويسأل ربه, ший Даьлага деха а важиб да цунна, أن يتجاوز عن ذنوبه, шийна къиношта лакха волча Дала гешт дар. Из деха а важиб да цунна, йоах. كما روي عن يحيى بن معاذ الرازي яхачох дувцарах тара, йоах, رحمه الله تعالى، أنه كان يقول, из Яхья вар, йоах, оалаш: إلهي, са везан Даьла, аьле, оалар цо, йоах. قد أنزلت علينا رحمة واحدة, тхона цхьа къахетам тхона Ӏобоссабаьб Ӏа, 99 хьайга бита. وأكرمتنا, тхо сийдолаш даьд Ӏа, بتلك الرحمة, цу къахетамца, сийдолаш даьд Ӏа тхо, بالإسلام, бусалба динца, бусалба кхолларца. Бусалба дин Ӏа тхога хьаэцарца сийдолаш даьд Ӏа тхо цу цхьан къахетамца. فإذا أنزلت علينا 100 رحمة, уж 100 къахетам Ӏа тхона тӀехьа Ӏобоссабича, аьле, оалар цо, йоах. فكيف لا نرجو مغفرتك, мишта дог доахаргдац оаха Ӏа гешт дара, Ӏа къахетам бара, мишта дог доахаргдац оаха, аьле, иштта оалар цо, йоах. إلهي, тӀаккха оалар цо, йоах: إلهي, тха Даьла, إن كان ثوابك للمطيعين, нагахьа санна хьа маьл хьайна мутӀахьа хинначарна Ӏа луш бале, ورحمتك, хьа къахетам, للمذنبين, къинош дечарна Ӏа луш бале хьай къахетам. فإني وإن كنت لست مطيعا, со мутӀахьа хинна веце а, لأرجو ثوابك, аьле, оалар цо, йоах. Хьа къахетамга сатувс аз, хьа къахетамга дог доах аз. وأنا من المذنبين, къинош дечарех ва со, аьле, оалар цо, йоах. فأرجو رحمتك, хьа къахетамга, Ӏа къахетам бара сатувс аз, аьле, иштта хьоахадора цо, йоах. Цу Яхья ибн МуӀаз яхачо, رحمه الله تعالى. Иштта хьоахадаьд Абу СаӀид аль-Худри яхачо, رضي الله عنه، عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьлар аьнна: لقد دخل رجل الجنة, цхьа къонах ялсмале вахав, ما عمل خيرا قط, цӀаккха дика хӀама даь воацаш вола къонах ялсмале вахав, аьнна, аьлар, йоах, Элчано, إلا التوحيد, Даьла цаӀ вар мара, кхы дика хӀама хиннадац цунна, аьнна. Из لا إله إلا الله محمد رسول الله яхаш дола дош дег чура хьаалар мара, Даьла цаӀ вар, пайхамар бакъвар мара, кхы дӀахо дика хӀама доацаш вола къонах ялсмале вахав, аьнна, аьлар, йоах, Элчано. قال لأهله, ший цӀен дезалашка аьннадар цо, حين حضره الموت, цунга валар денача хана, ший леча лазарах ше цамогаш хиннача хана, ший дезалашка аьннадар цо, йоах: إذا أنا مت فاحرقوني بالنار. Со венначул тӀехьагӀа цӀерца воагавелаш со, аьнна, аьннадар цо, йоах. ЦӀерца воагаве, чил хьаелаш сох, тов хьаелаш сох, аьнна. ثم ذروا نصفي في البحر وذروا في البر. ТӀаккха ах форда чу Ӏокхоссалаш из, чил хьаяьнна йолаш йола из тов. Ах форда чу Ӏокхоссалаш из, ونصفي في البر, ах берда тӀа, ах хий доацача метте. Цу тӀа дӀакхоссалаш из, аьнна, аьннадар цо, йоах. فلما مات, из венначул тӀехьагӀа, فعلوا ذلك, из хьадаьдар, йоах, цун дезалаша. فأمر الله تعالى البر والبحر, лакха волча Дала амар дир, йоах, фордага а, форд боацача лаьттага а амар дир, йоах. فجمعاه, из ше мел долаш дола хӀама хьавӀашагӀкхийтта, хьадийнавар из, йоах, лакха волча Дала. فقال, аьлар цунга, йоах: ما حملك على ما صنعت؟ Сенна даьд Ӏа хӀанз Ӏа даьр? ХӀанз из хье воагаваь, иштта форда чу Ӏочукхесса, ах, дий хьона, лаьтта дӀа-хьа кхесса, иштта хӀана аьннадар Ӏа из, аьнна, лакха волча Дала хоаттаргда цунга, йоах. قال, цу къонахчо аргда, йоах: مخافتك يا رب, Веза Даьла, хьох кхераш, хьа Ӏазапах кхераш, иштта из хӀама дича кӀалхарваргварий хьох со, аьнна хеташ, иштта вицвенна дӀаваргварий хьох со, валлахӀи, цхьаккха хӀама доацаш, аьнна хеташ, иштта хьох кхераш даьдар аз из, аьнна, аргда цо, йоах. فغفر الله له بذلك, лакха волча Дала гешт дергда цунна, йоах, из дош цо аьнначул тӀехьагӀа, хьох кхераш даьдар аз из, аьнна. ХӀана аьлча, из цо кхераш даьдар аьнна алар, из багах да цо из хьаалар сел чӀоагӀа хургдац, хӀана аьлча лакха волча Далла хӀама гой цун дег чу цо из кхера-кхераш цо из даь хинналга. Цудухьа лакха волча Дала шийна из ховндаьр, лакха волча Дала цунна гешт дергда, йоах. Иштта хьоахадаьд Абу СаӀид аль-Худрийс хьоахадаьд, Элчано аьлар аьнна, عليه الصلاة والسلام, лакха волча Дала йоах аьнна, иштта хьоахадаь къамаьл да-кх из, хьалха дӀадахача умматашкахьа, хьалха дӀадахача нахагахьа цхьа къонах вар, 99 саг ший кулгех вийна цо, вийна цхьа къонах вар аьнна, хьоахадаьд. ТӀаккха аьлар цо, йоах, эггара чӀоагӀа ховш вар малув аьнна, хаьттар цо наха, цхьан рохьиба тӀанийсвар из, йоах. Рохьиб яхар цхьа дуне дита вагӀаш вола саг ва из, цхьа наха дӀакъаьста, монах аьле оал цох. Иштта из волча ваха-ваха, فقال له, цунга аьлар цо, йоах: иштта 99 саг вийнав аз, فهل تجد لي من توبة, тоба хургдий, тоба къоабалдергдий са, аьнна, аьлар цо, йоах. Лакха волча Дала аз даьчул тӀехьагӀа 99 саг вийнав аз, аьнна. فقال, цо цу рохьибас аьлар, йоах: لا, хургдац хьа, Дала тоба къоабалдергдац хьа, къинош доккхий да хьа, нах дукха боабаьб Ӏа, хӀама хургдац, Ӏа леладу чӀоагӀа, Ӏа дувцу чӀоагӀа, аьнна, аьлар цунга, йоах. ТӀаккха из а вийр цо, йоах, бӀаьлах. БӀаь хьакхоачашвир цо, йоах, из рохьиб вийр цо. Цул тӀехьагӀа хаьттар цо, йоах, эггара тӀехьа ховш вар малув аьнна, лаьттан тӀа хаьттар цо, наха цхьан Ӏалим сага тӀанийсвар из, йоах. Ваха, из Ӏалим саг волча ваха, цу Ӏалим сагага хаьттар цо, йоах. Иштта 100 саг вийнав аз, Дала са тоба къоабалдергдий, аз тоба даьчул тӀехьагӀа къоабалдергдий са, аьнна. Цо хьона хьа тобани Далла юкъе ховшаргвар малув? Тоба де аьнна, тоба дайтар цунга, цига денз цхьа шарт оттадир цо цунна, цхьа бехкам оттабир цо цунна. Из хьо вахаш йола юрт во нах бахаш юрт я, воча наха воча хӀаман тӀанийсву, цигара дӀа а вахе, дӀа цхьа хьанехк даьча юрта, цига дика нах бах, Даьла цаӀ веш, пайхамар бакъвеш, дин леладеш нах бах, цига дӀагӀо, цига метте хьо дӀаводе, цар дикача хӀаман тӀанийсваргва хьо, аьнна, иштта хьай тоба де, Дала тоба къоабалдергда хьа, аьнна, цо тӀанийсвар из, йоах. Иштта тоба даь, цу наькъа араваьнна из дӀаводаш, цу сага валар денад цунга, валар деначул тӀехьагӀа къахетама малейкаши Ӏазапа малейкаши къийсар, йоах, цун са. Къахетама малейкаша йоахар: тоба даь ва ер, оаха дӀахьоргда укхун са. Ӏазапа малейкаша йоахар: тоба даь вале, из тоба мара кхы хӀама даь вац ер, дика хӀама карагӀдаьнна вац ер, оаха дӀахьоргда, йоахар. Цул тӀехьагӀа Дала адамий суртехь дайта малейк дайтар царна юкъе хьукам де. Цу малейко аьлар царга: уж моттигаш Ӏайиста, цу дикача юртаи цу воча юртаи юкъера моттигаш Ӏайиста, нагахьа санна цу дика нах бахача юрта ер гаргагӀа вале, къахетама малейкаша дӀахьоргда укхун са. Нагахьа санна во нах бахача юрта ер гаргагӀа вале, Ӏазапа малейкаша дӀахьоргда укхун са, аьнна, иштта из моттиг Ӏайистар. Из моттиг Ӏайистачул тӀехьагӀа, уж дика нах бахаш йолча юрта гаргагӀа вар из, иштта из хилар бахьан долаш, къахетама малейкаша дӀадихьар, йоах, цун са. Из Даьла къахетам боккха ба яхилга да, Дала цун тоба къоабалдаьлга да из. Цига денз цхьа саго ше тоба даьчул тӀехьагӀа, саго фу де деза, ший тхьовра хинна болаш бола во новкъостий, ший воча хӀаман ше тӀанийсвеш хинна болаш бола новкъостий хувца беза цо. ХӀана аьлча, уж новкъостий цо ца хувце, цу новкъосташта кхерам ба из, юха цу шоаш леладеш долча хӀаман тӀа из мерза денна, из цо хьаде кхерам ба. Дикача наха из дӀакхете, цу дикача наха дикача хӀаман тӀанийсваргва из, цудухьа дикагӀа болаш бола новкъостий, Даьла цаӀ веш, пайхамар бакъвеш, динах бохкаш бола новкъостий, ламаз долаш, марха долаш, кхыдолаш дола дика хӀамаш долаш бола новкъостий шийна харжа беза цо. Шоай мотт лорабеш бола новкъостий, гӀийбатах, аьла-диттах, массадолча воча хӀамах шоай мотт лорабеш болаш бола новкъостий, уж мо болаш бола новкъостий харжа беза цо. قال ابن مسعود, йоах, رضي الله عنه: أربع آيات في سورة النساء خير من الدنيا جميعا. Диъ аят, йоах, Нисаъ яхаш долча суратагахь диъ аят, йоах, укх дуненал дикагӀа да уж, йоах, деррига укх дуненал дикагӀа да, йоах, уж диъ аят. Вож аяташ, уж диъ мара вожаш дикагӀа дац яха маӀан дац цун, хӀаьта уж диъ белгалдаьккхад цо. МалагӀаш да уж диъ аят? ТӀаккха царех хьалхардар да, хӀанз цу Ибн МасӀуда белгалдаьккхача аятех хьалхардар да: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا, аьнна да. Лакха вола Даьла, لا يغفر, гешт дергдолаш вац, أن يشرك به, шийца керастал даьча хӀамах, шийца керастал дарах гешт дергдолаш вац лакха вола Даьла. ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Из доацаш дола къиношта шийна лайначунна, шийна ловш долаш дола къа гешт дергда цо, йоах. Шийна лой гешт дергда цо, но цига денз цхьа керастала гешт дергдац, йоах. Цудухьа Дала лорадолда вай керасталах, мичча беса керастал дарах, дӀахо долаш дола, цо хӀама хьадой, цу керасталах из лоралой, дӀахоча бусалба наха сатувсарга Дала гешт дергда ма дий аьнна. Мел доккха мара из къа ца хилара, лакха вола Даьла цунна гешт де йиш йолаш ва. Къахетам бе йиш йолаш ва. Но керасталах гешт дергдац аз, йоах. ТӀаккха йоах Дала: ومن يشرك بالله, Даьлаца керастал даь волаш вола саг, Даьлах новкъост теха волаш вола саг, فقد ضل ضلالا بعيدا, из тувлавеннав из, йоах, гаьнна тувлаваларах а, чӀоагӀа, дий хьона, кегавенна ва из, тувлавенна ва из яхилга да-кх из. ХӀанз шоллагӀа долаш дола аят, цу Ибн МасӀуда белгалдаьккха долаш долча аятех: «ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما», аьнна да шоллагӀа долаш дола аят. Из Суратун-Ниса чу доагӀаш да. «ولو أنهم», уж хилча, «إذ ظلموا أنفسهم», шоай дегӀамашта зулам даь уж хилча, «جاءوك», уж хьо волча бехкача, йоах. Даьла Элчан асхьабаш хьо волча бехкача, «فاستغفروا الله», лакха волча Даьлагара цар гешт дар дийхача, йоах. «واستغفر لهم الرسول», Элчано царна гешт дар дийхача, йоах. Уж хьо волча хьа а бехка, цар Даьлагара гешт дар дийха, Даьла Элчано царна гешт дар дийха, йоах. «لوجدوا الله توابا رحيما», лакха волча Даьла кормавоагӀаргвар, йоах, «توابا رحيما», къахетам беш, цар тоба къоабалдеш. Из цудухьа тобан наӀараш йийла латт, Даьла къахетам боккха ба, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ше тоба деш ва аьннад, 70-ца совнагӀа тоба кердадоаккхаш ва ше аьнна, Даьла Элча воллашехь, ялсмаленца кхаъ баьккха воллашехь, вайна из тоба дика долга хьахайта. Цудухьа тобан наӀараш йийла латт, малх бузехьа оагӀорахьара хьалбаллалца тобан наӀараш, тоба къоабалдеш да. ТӀаккха са, дий хьона, лакхе кхаччалца, сага са лакхе кхаччалца даь долаш дола тоба къоабал хулаш да. Цудухьа Дала низ лулба вайна вай ханнахьа тоба де а, из тоба лораде а, Дала, пайхамара ма де яхаш долаш долча хӀамах юхакхета. КхоалагӀа долаш дола аят да цу Ибн МасӀуда белгалдаьккха: «إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه», шо гаьна довле, шоашка ма де аьнна долаш долча доккхача къинойх шо гаьна довле, йоах Дала, «نكفر عنكم سيئاتكم», шун зӀамагӀа долаш дола къинош оаха шоана гешт дергда, Ӏолегадаргда оаха, йоах. «وندخلكم مدخلا كريما», сий долаш йолча метте шо чу а дохкаргда оаха, йоах. ТӀаккха лакха волча Дала вайга кхаъ боаккх, доккхий къинойх шо лоралой. ЗӀамагӀа долаш долча къиношта гешт дергда аз шоана, йоах. Ший къахетам гуш боаккхаш йола лакха волча Дала сий долаш йолча метте чу а дохкаргда аз шо. Цудухьа бусалба наха, нагахьа санна из доккхагӀа долча къинойх шийгара къа даьнна дале, цу сахьте тоба де деза цо, бусалба саго. Лоравала веза из, нагахьа санна наьха хьакъ хьокхаденна дале, наьха хьакъ дӀадала деза цо. Нагахьа санна саг къинтӀера ваккха везаш моттиг яле, саг къинтӀера ваккха веза цо. ДӀахо долчоа Дала вайга хьайоах: зӀамагӀа долаш дола къиношта аз Ӏолегадергда шоана, каффарат дергда шоана. ТӀаккха диълагӀа долаш дола аят да Ибн МасӀуда белгалдаьккха: «ومن يعمل سوءا», во Ӏамал яь волаш вола саг, «أو يظلم نفسه», е ший дегӀа зулам даь волаш вола саг, «ثم يستغفر الله», цо Даьлагара гешт дар дийхача, «يجد الله غفورا رحيما», лакха вола Даьла коравоагӀаргвар цунна, къахетам беш, гешт деш волаш, йоах. Масала, во хӀама даьд цо саго, или ший дегӀа зулам даьд цо. Масала, саго ший дегӀа мара, нагахьа санна цо ламаз ца дой, ший дегӀа зулам ду цо, цо марха ца кхоабе, ший дегӀа зулам ду цо. Цо кхыдолаш дола во хӀама хьадой, ший дегӀа зулам ду цо. Цу денз цхьа АллахӀа цо даьча воча хӀамах Ӏодожаш хӀама дац, е Ӏоткхета хӀама дац. Цудухьа сага ха деза, ше во хӀама деш хилча, ше зулам деш хилча, ший дегӀа зулам деш волга. ХӀаьта а йоах Дала: «ثم يستغفر الله», Даьлагара цо гешт дар дийхача, «يجد الله غفورا رحيما», тӀехьа къахетаме волаш, гешт деш волаш, Даьла коравоагӀаргвар цунна, йоах. Иштта йоах Джабир бин Ӏабдуллахь ал-Ансаре дийцад, رضي الله عنهما، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, аьлар йоах Элчано: «شفاعتي», са шафаӀат, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа Даьла Элчан шафаӀат, «لأهل الكبائر», доккхий къинош даьчарна хургда, «من أمتي», са умматах, аьнна. Иштта аьлар йоах Элчано. Доккхий къинош даь нах Даьлагара бехаргба аз яха маӀан да цун. ТӀаккха Даьлера цо уж бийхача, лакха волча Дала цунна уж лургба, Дала аьннадале. Цудухьа Даьла иштта къахетаме ва, из миссел боккха къахетам болаш ва, тӀаккха вайна бусалба наха дезаш долаш дола хӀама фуд, хӀанз латташ йолча заман чухь вӀаший мегаш хилар, вӀаший къахетаме хилар, вӀаший, дий хьона, цхьа том боацаш дола къамаьлаш дӀа-хьа ца дар, вӀаший, дий хьона, кхелаш ца яр, хьо иштта вий, со вешта вий яхаш, вӀаший, дий хьона, ширкалаш ца кхайкадар, хӀана аьлча лакха волча Дала а, пайхамаро а, овлияаша а ма де аьнна долаш дола хӀама да, уж мо долаш дола хӀамаш вай вӀаший, дий хьона, гӀулакх ца лацар, вай вӀаший, дий хьона, уж мо йолаш йола цӀераш дӀатӀахьатӀаехкар. ТӀаккха цудухьа вай наха кхел е дайтадац лакха волча Дала, вӀаший бусалба нах хила, вӀаший мегаш хила аьнна. «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا», йоах Дала Къуръан чу. Даьла мушах товсале, Даьла динах товсале, вӀаший ма къаста. ТӀаккха саг, бусалба саг, цхьа йоацаш йола цӀи ӀотӀайелча бусалба сага, масала, цо, со бусалба саг ва, со бусалба нахах ва, со Даьла къахетамга сатувсаш ва, цо яхаш хилча, Ӏа хьо иштта вац яхаш хилча, Ӏа хьо ширк деш ва яхаш хилча, Дала лорадолда вай, мичча беса ширк дарах вай Дала лорадолда, саг ше яхар ва, наха яхар вац из. Ше яхар ва из. Вай цу сага кхел е дайтадац, саг, хӀара саг ший-ший каш долаш ва, цудухьа вӀаший къахетаме хила деза вай. Дала а къахетаме хила йоах вайга, пайхамаро къахетаме хила йоах вайга. Из вӀаший яппараш еш дола хӀама, вӀаший том боацаш дола къамаьлаш бусалба наха юкъе хила йиш йолаш дац. Иштта, дий хьона, уж мо долаш дола хӀамаш леладеш водац ялсмала. Далеи пайхамареи де яхаш долаш дола хӀамаш хьа а деш водаш ва ялсмала. Дала дикадар долда вайна, Дала товфикъ лолда вайна, Дала яхар де а, Элчано яхар де а, Элчан наькъа тӀа дӀадаха а. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.